Malawi Today. Best. Mukumvera Zodiac Broadcasting Station, nthawi yathu ndi 7:30. Kuno ndi ku Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Dickson Chivwati Gondo poyamba naye mitu yake. Bungwe la MEC mauno likuyembekezeka kupereka kaundula wa anthu omwe adzaponye nawo voti ku zipani za ndale 23. Anthu ena omwe sakudziwika achitira chiwembu akuluakulu a chipani cha DPP kumponera mboma la Dowa usiku wathawu. Unduna wa zamaphunziro wati wakonzeka kukhazikitsa kalasi yokonzetsera ana kuyamba standard 1 msukulu za primary za boma mchaka cha maphunziro chikudzachi. Mzamasewero timu ya dziko la mpira wa miyendo ya asungwana zaka zosaposera 17 yafika mu ndime ya semifinal mu mpikisano wa Kosafa wa chaka chino. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC mawauno likuyembekezeka kupereka kaundula oyambirira wa anthu omwe adzaponye nawo voti ku zipani zokwana 23 zomwe zili pa mndandanda wa zipani zomwe anazilembetsa. Mneneri wa bungweli Asangwani Mwafulirwa wati uthenga omwe akufuna kupereka muli mayina a anthu onse omwe analembetsa mu kaundula wa chisankho pomwe dziko likukonzekera chisankho cha pa 16 September chaka chino. Katswiri pandale a Joe Chaima wati zithandiza kuti zipani komanso nzika ziyambe kukhulupirira bungwe la MEC. Imon Piringo alemba ripoti ili. Mneneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Asangwani Mwafulirwa wati uthenga wa kaundula wa chisankho omwe akufuna kupereka kwa zipani zokwana 23 ndi omwe azawugwiritse ntchito pa nthawi yomwe anthu azatsimikiza mayina awo pa ntchito yomwe iyambe pa 13 mpaka pa 31 Meyi chaka chino. Mwafulirwa ati uthengawo uli ndi mayina, zithunzi komanso nambala zoponyera voti za anthuwa komanso nambala zoponyera voti za anthu omwe analembetsa mu kaundula wa chisankho. Iwo ati akuyembekezera kuti zipanizi zidzawunikira mozama mayina awa komanso kufotokoza ngati zingapeze mavuto aliwonse. Ndi zipani zonse 23 zitenge kaundula ameneyo cholinga chokuti akapita kwawo apite akamuonike ngati zipani ngati pali chovuta chilichonse chimene chofunika kukonza tithe kuchikonza nthawi yoponya voti isanafike. Ndi anthu ali ndi ufulu opita pa senta iliyonse imene tinatsegula kupanga kalembera kuti akatsimikize mayina awo mkaundula voti. Komanso zipanizi zili ndi ufulu otsimikizira mayina amene tali mkaundula amene tapasa iwowo ndi mayinanso amene ali mkaundula amene tayika masenta onse mdziko muno. Katswiri pandale a Joe Chaima wati izi zithandiza kubwezeretsa chikhulupiriro mbungwe la chisankholi. Bwera pamodzi ndi zipani zimenezi kuthetsa mphekesera zina ndi chikayiko china chimene chikanatha kukhalapo pakati pa zipani ndi MEC. Ncholinga chonena kuti chisankho chikamachitika aliyense adzathe kukhulupirira kuti zinthu zayenda monga mwachiyembekezo cha Malawi aliyense komanso mwa zipani zonse popanga zinthu poyera mopanda kubisirana. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC posachedwapa linati layika zochitika zosiyanasiyana monga kutenga kalata zoonetsera chidwi choyimira nawo pa chisankho cha chaka chino pomwe zokonzekera zikupitirira. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Anthu ena omwe sakudziwika achitira chiwembu akuluakulu a chipani chotsutsa cha DPP kumponera mboma la Dowa usiku wapitawo. Akuluakulu amachoka ku Nchisi komwe anali ndi msonkhano wa ndale. Kanema yomwe chipani cha DPP chaponya pa tsamba lake chikuonetsa minibus yomwe ena anakwera ikuyaka moto. Ena mwa akuluakulu a chipanicho akumveka akuti nkanemayo anthu omwe anali mgalimoto anakwanitsa kutulukamo. Mneneri wa polisi mdziko muno Peter Kalaya wati akufufuza nkhani ndipo pakadali pano apolisi ali ponseponse kumeneko. Tidakali pa nkhani za ziwawa, Archbishop Thomas Msusa wa mpingo wa Katolika wapempha achinyamata kuti alimbikitse mtendere pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chaka chino powalangiza kuti akane mchitidwe wokolezera ziwawa.
Polankhula pa tsiku la mayitanidwe bwalo la sukulu la sekondari la St Patrick, Archbishop Msusa yemwe ndi wa Archdiocese ya Blantyre akuyembekeza zotsatira za chisankho chaka chino kuti zidzakhala zokomera Amalawi onse. Iwo apempha nzika za dziko lino kuti zipitirire kupempherera mtendere pomwe dziko lino likukonzekera chisankho pa 16 September. Christopher Sande walemba ripoti. Archbishop Thomas Nsusa a Blantyre Archdiocese mu mpingo wa Katolika ati achinyamata ali ndi udindo waukulu wolimbikitsa mtendere pomwe dziko lino likuyembekezera kukhala ndi chisankho pa 16 September chaka chino. Pamene tikupita ku masankho sindifuna kuti wina akhetsedwe magazi, chifukwa aliyense mwa ife ku Malawi kuno tifuna tikhale moyo wosangalala ndi kukhala ndi atsogoleri athu amene tawasankha ndi voti yathu. Choncho atsogoleri ambiri pa nthawi ino ya kampeni amapita kwa achinyamata, apasa mapenti kandi chani zipewa azipake ayambe kutukwana ena ndi kugenda ena. Pa mayitanidwe iwo alimbikitsa chinyamata kuti asinkhe mozama pa chomwe akuyenera kumadzachita pa moyo wawo onse. Si onse amene akuita ndokubanja ayi, ndi ochepa olengeka, koma ena timangopita ako nchifukwa eke tikangopeza lero mwamuna kapena mkazi mawa nkucha banja latha, chifukwa sikuti tonsefe tikufunika kuti tikhale pa banja. Mpingo wa Katolika umayitana achinyamata onse kuti azindikire kuti akuyitanidwa munjira zosiyana. Mayitanidwa amenewa ndi akuyitanidwa ku banja, koma asinkhe aganizire ngati akuona kuti kumeneko ayi pali njira ina. Mnyamata aganizire za unsembe, nsikana pali zipani zosiyana za asistere. Wapampando wa chinyamata mu Archdiocese ya Blantyre Peter Damiano wayamikira mpingo wa Katolika chifukwa chogwira ntchito zambiri kuphatikizapo kupereka maphunziro pofuna kutukula miyoyo ya chinyamata. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Bwalo lalikulu mu mzinda wa Mzuzu likuyembekezeka kumva pempho la membala wa komiti yaikulu ya chipani cha MCP ya Vitumbiko Mumba lopempha chiletso kuti chipani ichi chisachititse chisankho chachipulula ndi alapakati mboma la Mzimba. Kalata yopita ku khoti yomwe taona Amumba akufuna chiletsochi ati pofuna kuti chipani chigwiritse ntchito mndandanda wa anthu oyenera kukaponya voti omwe adagwirizana pa zokambirana zomwe zidachitika kukapita ku 18 mwezi wa Januwale chaka chino. Pakadali pano pa chisankho chachipulula chomwe chachitika dzulo, mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino Adamson Kuseri Mkandapire ndiomwe apambana atapeza 262 votes pomwe Amumba anapeza mavoti asanu malinga ndi amaksi otolera omwe amachititsa chisankhochi. Vanani Nyirenda walemba ripoti. Modzi mwa anthu omwe amapikisana nawo ngati phungu pa chisankho chachipulula kuti alapakati mboma la Mzimba walembera bwalo la milandu lalikulu kuti liyambe lapereka chiletso kuti chipani cha MCP chisachititse chisankho chachipulula kuti alapakati mboma la Mzimba. Mukalata yopita ku bwalo lalikulu la Lilongwe yomwe taona Vitumbiko Mumba akufuna chiletsochi mwa zina kuti pochita chisankho chachipululachi chipani cha MCP chigwiritse ntchito mndandanda wa nthumwi zokaponya voti omwe anagwirizana pa zokambirana zomwe zinachitika kukapita ku 18 mwezi wa Januwale chaka chino. Koma wachiwiri kwa registrar ku bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe wati nkhani yofuna chiletsoyi akayikambire ku bwalo la milandu lalikulu ku Mzuzu. Wachiwiri kwa registrar wa bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe Airia Zawanda atsimikiza izi ponena kuti achita izi pofuna kuti pasakhale zonena kuti mwina ena akufuna kusaka oweruza ku Lilongweko komanso poti nkhani inachitikira ku Mzimba. Padakali pano malinga ndi mkulu wochokera ku chipani cha MCP Maxwell Tolera, mulangizi wa mtsogoleri wa dziko lino Adamson Kuseri Mkandapire ndiomwe azayimire chipanichi ngati phungu wa dera lapakati mboma la Mzimba atapambana pa chisankho chachipulula chomwe chinachitika la Mulungu. Atolera atiuza kuti malo ochitira chisankhochi anawasintha kuchoka ku sukulu ya Chamaliwa kupita ku sukulu ya Katunguviri chifukwa cha ziwawa zomwe zinaliko mbamawa maka chifukwa chosagwirizana pa nthumwi zomwe zikuyenera kuponya voti. Malo mwa Zodiac ndine Vanani Nyirenda. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Dickson Chivwati Gondo. Tonenso mitu yakati isanapitirire. Unduna wa zamaphunziro athu wakonzeka kukhazikitsa kalasi yokonzetsera ana kuyamba standard 1 msukulu za primary za boma
mchaka cha maphunziro chikudzachi. Anthu ena omwe sakudziwika achitira chiwemba akuluakulu a chipani cha DPP kumponera mboma la Dowa usiku wathawu. Bungwe la MEC mmawa uno likuyembekezeka kupereka kaundula wa anthu omwe adzaponye nawo voti ku zipani za ndale 23. Mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana ya zaka zosaposera 17 yafika mu ndime ya semifinal mu mpikisano wa COSAFA wa chaka chino. Tipitirire ndi nkhanizi. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe wati Amalawi ali pa mphambano yomwe akuyenera kuchita chisankho chosintha zinthu mdziko lino kapena kupitirira ndi umphawi komanso mavuto omwe akuta dziko lino. Polankhula pa msonkhano omwe anachititsa pa bwalo la masintha ku Lilongwe dzulo, Dr. Kabambe anati kusowa kwa ukadaulo wa utsogoleri, katangale komanso dyera zomwe zikuchititsanso kuti dziko lino likhale pomwe lili mpakana pano. Iwo anafotokoza kuti mwazina akadzapambana adzakuza ntchito za ulimi ndi mafakitale, kukhwimitsa ntchito za bungwe lothana ndi katangale komanso ziphuphu la ACB mwazina. Tidzaonetsa kuti merit is the only way yoti anthu apatsire position, apatsire contract ndi zina zotero. That's number 1. Number 2, anthu akhala kunena popanda kuthana ndi katangale dziko silingapite patsogolo yani. Ifeyo chachiwiri tidzaonetsa kuti tathana ndi katangale ndimanena kuti payment iliyonse ya boma isanachitike padzakhala pre-inspection auditors aunike kodi mtengo tifatiripirewo ndipo nsika nzogwirizana njira amene agwiza ntchito ali mulipire munthu chino pangachi inali njira yondola inali zabwino bwino asanalipire china chilichonse. Komanso mwezi lonse ukatha tidzapereka lamulo kuti munjira zaboma ma departments onse anthu adzionetsetsa na kuti mwezi ukatha pakhale ma auditors aone kodi ndalama zimene zagwiritsira ntchito mwezi umenewo zinaenda bwanji. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe. Tidakali pa nkhani za ndale chipani cha People's PP chati mavuto azachuma omwe alipo pano atha kutha mosavuta ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda omwe adaonetsa kale ukadaulo wawo pomwe adalamulira dziko lino mzaka za 2012 kufikira 2014. Wachiwiri mtsogoleri wa chipani cha Peter Kamange walankhula izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa dzulo pa bwalo la zamasewero la Kauma mu mzinda wa Lilongwe. Akamange ati Banda akadzapambana adzakonza chuma mu miyezi yochepa. Uthenga amene nabwera kuno number 1 mazauza anthu kuti Dr. Joyce Banda chipani cha People's Party chasankha Dr. Joyce Banda kuti ayimirire ngati candidate wawo muzisankho zikubwerazi pa 16 September 2025. Komanso sikuti nango awuzoti akuyimirira nauza kuti Dr. Joyce Banda analamulirapo dziko lino ndipo pa nthawi imene analamulira dziko lino chuma cha dziko lino chinakwera kwambiri, anthu anali ndi ndalama, anthu amasangalala. Ndiye tikuona kuti atabweranso akhoza kusintha zinthu chifukwa anali ndi ukadaulo othekera. Pakadali pano dziko la Malawi silili bwino, likusauka kwambiri. Amalawi akuno kwa Kauma alibe chilichonse m'matumba mwawo, ena abwera kuzawoza inu ngati mufuna kuti musinthe miyoyo yanu muzisangalala, munthu amene akufunika kumvoterani ndani kodi kudola. Pakadali pano dziko kuti liyende bwino pamafunika kuti pasakhale kukonderana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha People's mchigawo chapakati Peter Kamange. Unduna za maphunziro ati wakonzeka kukhazikitsa kalasi yokonzetsera ana kuyamba standard 1 msukulu za primary za boma mchaka cha maphunziro chikudzachi. Mneneri munduna wa Christopher Kapachika Banda wauza Zodiac kuti pakadali pano ntchito yokonza ndondomeko yophunzitsira ana mkalasi curriculum mchingerezi ili kumapeto, pomwe oyamikira boma chifukwa cha ganizoli katswiri za maphunziro Wesley Mambakulu wati komabe nkofunikira kukonzekera bwino za ndondomekoyi. Kuchokera ku Balaka nayo Hastings Jimani. Wofalisa nkhani mu nduna wa maphunziro a Christopher Kapachika Banda ati zonse zikatheka monga momwe akonzera mchaka cha maphunziro chikubwerachi ayamba kalasi yokonzetsera ana kuyamba standard 1 msukulu za primary za boma. Akapachika Banda ali ntchito yokhazikitsa kalasi izichitika m'magawo. Unduna pakali pano wakwanitsa kukonza ndondomeko yoti ophunzira amenewa omwe tikwakonzekeretsa kuti apite ku standard 1 azigwiritsa ntchito mu sukulu zonse, ndipo pakali pano ndondomeko imeneyi ili ndithu
kumapeto. Oyankhula za nkhani za maphunziro a Wesley Mwambakulu ati izi ndi zabwino kwambiri pamene kuti zithandiza kutukula maphunziro a msukulu za primary maka m'makalasi ang'ono. Koma iwo apempha boma kuti liyike chuma chokwanira pa ntchitoyi kuti athe kugula zipangizo zokwanira zophunzitsira ndi kuphunzirira aphunzitsi ozagwira ntchito yawo ndi zipinda mophunzirira. Ganizo limene ndi ganizo lofunika kwambiri ngati dziko kuti maphunziro athu apite patsogolo, komabe timaona ngati mwina panakhala ndondomeko imene ikhoza kuyikika kuti zipinda zimene zikuphunzirira ndi maphunziro amenewo zikhale zoyenera, komanso akugwira ntchito amene akuyenera zakugwira ntchito imeneyi aphunzitsidwe bwino kunena kuti ndondomeko imeneyi ikaoneke kuti yakhala yaphindu mdziko muno. Zaka za kuphunzira mukalasi yokonzeserayi ndizosapyola zisanu. Mawu mazodi yake kuno kubaraka ndine Hastings Jimani. Mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana ya zaka zosaposera 17 yakhala yoyamba kufika mu ndime ya semifinal mu mpikisano wa COSAFA itagonjetsa timu ya Comoros ndi zigoli zisanu ndi chimodzi kwa do. Malawi inapeza zigoli zake kudzera mwa Faluna Umali yemwe wamwetsa zigoli zitatu, Alinafe Nyirenda anagoletsa ziwiri komanso Sicilia Nzima anagoletsa. Timu ya Malawi yapambana masewero ake onse awiri mu ndime yachipulula ndipo yagoletsa zigoli zisanu ndi zinayi komanso sinagoletsetse chigoli chilichonse. Mphunzitsi wa timu iyi Chisomo Nkhoma anati ndokondwa kuti afika mu ndime ya semifinal. Asangalaso kwambiri ndi mmene atsikana athu asewerera chifukwa sitinalibe chophweka kutengera kuti tikakumbukira mbuyo mu last time mpikisano ngati omwewo tinatuluka mu group stages, koma panopa kutengera kuti tapambana ndi zigoliso zambiri chimenechi chibe ndi chinthu chabwino chomwe chikuti patsabe chilimbikiso chonena kuti tikapushabe kwambiri ndi kuti titha kufika finals. Ine ndasangala kwambiri chifukwa anati nauza kunena kuti tifike semifinals tikungwenera kuti tiyesese kuti game ina iliyonse tiwine, komanso tikungwenera kuti tilimbikire ife tizitokhala zotheka kuti from group stages titha kupezeka kuti top goal scorer atha kuchokera mu group mwathu momwemo, ndipo taona adana aja kulimbikira kuchinya zigoli kungoti mwina mbali anzathu ikuoneka ngati kuti ma strategy ndi ma delaying tactics amene amagwisa ntchito ndi amene atipangisa kuti ife tisafike kwambiri pamene ife timayembekezera. Chisomo Nkhoma, mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya asungwana osapyola zaka 17. Nkhani imeneyo sadafika pa mtsiriziro pa nkhanizi kumatisiyana tionenso mitu yake. Bungwe la MEC mauno likuyembekezeka kupereka kaundula wa anthu omwe adzaponye nawo voti ku zipani za ndale 23. Anthu ena omwe sakudziwika achitira chiwembo akuluakulu a chipani cha DPP kumponera mboma la Dowa usiku wathawu. Unduna za maphunziro wati wakonzeka kukhazikitsa kalasi yokonzetsera ana kuyamba standard 1 msukulu za primary za boma mchaka cha maphunziro chikudzachi. Mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana a zaka zosaposera 17 yafika mu ndime ya semifinal ya mpikisano wa COSAFA wa chaka chino. Munali ndi ine Dickson Chivwati Gondwe, ndikufunireni mawa pambana. Mazim yabweretsa njira ya makono